Sio mwana ito ikaransa na Monda una baba tani kitu kakara malega patele tumulinde kwa na kuweka isi kaunti isi kaunti tagete tani yoge kidogo na ndio mshora injo mbale kitu wangala kwa hiyo mtugala nama yetu na mwenendo wani unatenene kaido musimamo inchi na magana galdagusi Morembe otayo maskani na twatawe akobegente kenene tusika baraibaito waria once bachorire baiririba yokora tusiko musiasi wito buno the minister to bwata ko rugusi na to support onye to ko support intuna bagusi into gusikwa na ndento ko nya ko koleta magendera tusika na baraibali bande bonse bachorire na tokore gasiamu anene mono naro igento tukurua ninkeringana gitokoro Morembe tukeusi igeko erense yesi ikire bono iga segi nchigo cha kutokonya. So we are coming with a totally different approach egosege to Morembe egosege tamakenderero mangana no yuko musananga nayo kiroche nayo bwate chinguru nayo bwate chigari chinyinge uze chibundu kichinyinge. That to us is not esekiombe kigagi yo muntu gakora amahoso ubanje wote atayibuga ya mama ndibuta ba eleza onye wata masoro to amahoso to kwaleba onezera cyabana segi chiga chigendrete no kosa masikani asabara baito ekikero kitwakanire mangana yo bagotenera bakora momo president yoito eline onere president yoito tubwate omwanje to omwanja nerorororo bona masikani tigato kase omo president yoito amasikani ato kase CS amasikani ato kase asekero murai sega mangana itwakanire egento totagete korwa sabarai na magende